Mbuo maaih jiex laengz zingh zipv. Gaeqv naaiv biomv hieh mbeu. Naaiv yaac mv haih faaux orn nyungc naaiv. Mbuo maaih jiex laengz zingh zipv ov ih hnoi. 11 hlaax 22. Naaiv mbuo ziouc dorngh yie daaih jangx mbenc boc-dieh boc-dangx la'haaix. Maaih janx daaih taux yie mbuo camv nyei. Yie daaih mbenc nyanc mbenc hopv naaiv. Yie laengz zingh zipv nyei hnoi. Meih weiv. Mangc dangh naaiv dauh ga'buatc mbiaac jienv ninh biaav bieqc nyei naaiv. Naaiv dauh buatc mbiaac jienv biaav bieqc. Ok aqv, hnangv nor naaic. Zungv gorngv buatc yangh deix jauv naaic daaih yaac hnangv nor. Aengx jaax deix, mun. Ninh mv horpc zuqc daapc naaic niaa, meih mv nzunc yaac. Zaux mun dauh hnangv gorngv paaix zaux wuov. Zaux mun daaih gaengh longx, gorx-youz daux gaux weic Ziouv. Se zuqc longc naaiv juqv jieqv zaux. Juqv jieqv zaux. Deix naaiv loh. Haaix lamh mbuo mbenc yiem ga'nyiec? Ok. Yiem ga'nyiec naaiv ninh mbuo maaih kitchen hlo nyei oc. Ninh mbuo gomv nzoih nyei mangc mv buatc oc. Duqv haaix nyungc lai haaix nyungc hnaangx mv bei. Dangh taux ziangh hoc ninh daaih manc koi naaic. Ganh dauh nzengc jang nzengc zorng ninh nyei ga'naaiv naaiv. Gorngv jiex dauh. Mv deix jangx zorng ninh mbuo nyei ga'naaiv nzueic nyei niaa, mbuo zorng duqv nzueic nyei niaa naaiv. Ih hnoi se laengz zingh zipv, laengz zingh Tin-Hungh zeix nzoih nyei nyungc nyei naaiv bun mbuo baamh mienh maaih nyanc maaih hopv. Gaengh gaux baeqv meih naaic. Jiex norm dieh mbuo juqv nduoh norm dieh. Mbuo nduoh norm dieh mangc gaax mbuo maaih deix wuov fin-saeng mbuo ninh mbuo wuov, zungv daaih caux jienv ninh mbuo nziaauc nor, ninh mbuo daaih duqv mbu'ziex dauh mv bei. Hnaangx naaiv mbenc dangh taux ziangh hoc daaih manc koi nor. Mienh gaengh taux wuov, gaengh naaic taux ziangh hoc, mbuo ziangh hoc dingc daaih yietc norm lengh nor, mbuo daaih ndaangc, daaih ndaangc deix mbuo set up table lo haaix oc. Mv gaengh maaih mienh daaih. Dangh taux ziangh hoc dien. Mienh taux camv deix lorqc, mv baac mv gaengh nzoih. Dangh aqc maaih deix daaih nor. Ok, mbuo baaux nzung yiem da'yietv oc. 78 oc, yaac mv maaih da'yietv. Mbuo hneiv nyei, mbuo laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh yietc zungv mbuo daaih nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Caux jienv mbuo cuotv qiex, caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem 78 oc. Yie mbuo se mv maaih microphone nor, yie mbuo microphone daaih ndongc naaiv. 234. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, longc zeix nyungc-nyungc lai hnaangx ndorm-ndorm muonz-muonz ziux goux jienv mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi maaih gaux nyanc gaux hopv oc. Yietc zungv caux jienv mbuo cuotv qiex hlo nyei oc. Tin-Hungh sienx nyei Ziouv, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc ninh, mv baac buatc ziex nyungc naaiv, biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv ga'naaiv Mbuo naaiv norm ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei fuqv zeix jiez daaih taux mbuo dauh dauh baamh mienh oc. Ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv 2025 oc, norm hnoi se wuov benx laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Maaih deix longc ganh norm hnoi lorqc, mv baac mbuo naaiv mbuo ginv longc hnoi mv nzuqc ih nzunc oc. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv oc, hnamv taux mbuo baamh mienh fai mbuo zuiz-mienh, korv-lienh mbuo, za'heix mbuo zuqc ngorc zuqc sie, seix daaih nyei nyungc bun mbuo oc, bun mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo nyanc, bun mbuo mv zuqc ngorc mv zuqc sie. Da'nyeic laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh nor, mbuo yaac maiv maaih deix ga'naaiv nyanc. Da'faam laengz zingh Tin-Hungh nyei korv-lienh, korv-lienh taux mbuo zuiz-mienh oc. Seix daaih nyei nyungc naaiv baamh gen bun mbuo maaih nyanc maaih hopv oc. Ninh zeix nzoih nyungc-nyungc lai-hniev hieh zoih, saeng-kuv yiem naaiv baamh gen weic benx baamh mienh nyei nyanc hopv. Naaiv mbuo laengz zingh naaiv oc, laengz zingh Tin-Hungh deix weic naaiv. Se gorngv Tin-Hungh mv korv-lienh mbuo nor, yaac mv zeix nzoih nyungc-nyungc naaiv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv oc. Ih hnoi mbuo se lengc jeiv nyei mbuo daaih mbenc nyanc mbenc hopv se weic laengz zingh taux Tin-Hungh norm domh en oc. Mbuo daaih mangc deix dien wuov Ging-Sou mangc gaax yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang 11 yiemc oc, 11 yiemc, 12 yiemc caux wuov 20 yiemc, 21 yiemc caux 24 yiemc oc. Mbuo doqc biei jaa yiemc Ging-Sou naaiv oc. Mbuo mangc gaax wuov Tin-Hungh hnangv ndongc haaix hnamv mbuo oc. Yiem naaiv wuov da'1 zaang 11 yiemc oc, Tin-Hungh aengx gorngv, ndau-beih oix zuqc cuotv lai-miev, cuotv miev yaac ndiangx. Tin-Hungh aengx gorngv, ndau-beih oix zuqc cuotv miev, cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei lai-miev caux ziangh biouv maaih nyim nyei ndiangx. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv ziouc za'gengh hnangv naaic. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih liuz, ndau-beih naaic njang haic, mv maaih haaix nyungc zeix ndiangx zeix miev. Zeix daaih yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei lai-miev. Ih hnoi mbuo cingx daaih maaih nyanc lai-miev dongh haaix nyungc. Lai-miev dongh ndau mbuo longc mingh gaeqv wuov lai-im fai wuov janx-biauv lai fai wuov nyaah njuotv. Dongh mv deix lai-miev, dongh mv zeiz mbuo zuangx daaih nyei, mv zeiz mbuo wuov zienh lai wuov nyungc mbuo lai-miev se dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih ninh ganh cuotv daaih wuov, mbuo yaac mingh gaeqv nyanc duqv nyei. Mv deix mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac zeix nzoih nyungc-nyungc ndiangx, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Naaiv se Tin-Hungh nyei wuov korv-lienh mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv oc. 12, ndau cuotv miev se cuotv lai-miev maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc longx nyei. Nyungc-nyungc ndiangx Tin-Hungh zeix daaih maaih ninh ganh nyei buonv. Tin-Hungh zeix yietc nzunc hnangv oc. Ndiangx lai-miev nyungc-nyungc zeix yietc nzunc hnangv, weic zuqc zeix daaih maaih ninh nyei buonv nyei. Tin-Hungh mv zeiz gorngv nyungc nyungc daic liuz ninh ganh aengx zeix nzunc, zeix yietc nzunc hnangv, maaih ninh nyei buonv. Hnangv nor mbuo zeix daaih maaih mv deix lai-miev, maaih mv deix carrot, maaih mv deix lai-dorngx, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih mueiz-dorngh ndiangx ziangh biouv, Tin-Hungh zeix daaih weic bun mbuo. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, taux mv norm hnamv, Tin-Hungh mv norm korv-lienh taux mbuo zeix daaih nyungc-nyungc yiem naaiv bun mbuo baamh mienh maaih nyanc taux weic mbuo baamh mienh nyei maengc oc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. 20, Tin-Hungh aengx gorngv, wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih ndau-beih gu'nguaaic. Tin-Hungh zeix nzoih nyungc-nyungc maaih maengc maaih qiex nyei domh mbiauz, mbiauz dorn yiem, domh mbiauz hlo jiex se well, aengx mingh taux mbiauz da'lic faix jiex. Zeiz nyei fai? Mbiauz da'lic naaic faix jiex oc. Tin-Hungh zeix daaih yiem koiv-ndiev. Tin-Hungh zeix cuotv salmon bun mbuo, king salmon yaac zeix, red salmon yaac zeix, halibut yaac zeix. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo oc, weic mbuo nyei nyanc hopv. Mbuo hnoi maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac mingh buatc duqv daaih nyanc. Hnangv naaiv wuov norqc yiem ndaamv-lungh, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih ziex nyungc norqc. Taux Alaska maaih norqc hngongx aqv. Mbuo mingh buonv, taux ziangh hoc mbuo mingh buonv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nyei en naaic maiv dungx hemx. Maiv dungx hemx gorngv norqc hngongx mv baac dongh guaih daic oc, ninh daaih fatv deix ndaix mi'aqv. Maiv dungx hemx oc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh cuotv buonv daic mingh nor se ninh aqv, se binc daic aqv. Maiv dungx hemx ninh. Se gorngv mbuo hemx nor, mbuo hemx zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuo ninh ndaix mingh se ninh ndaix mingh benx haih ndauc jaux, haih cuotv buonv daaih bun mbuo aengx maaih nyanc jienv mingh. Fih hnangv nyei, guangc nyei king fai red ninh baeng mbuo diuh hlaang dangx, maiv dungx hemx janx-daic njaaux baeng mbuo diuh hlaang dangx. Tin-Hungh zeix daaih, gorngv mbuo hemx, ninh hemx zuqc Tin-Hungh nyei saeng-kuv. Tin-Hungh zeix daaih, dangx se ninh dangx aqv, mbuo aengx mangc jiex dauh maaih nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo deix gaeng-zuangx, mv deix mbuo maaih nyanc hopv nyei, maaih maengc nyei, bun nyanc hopv nyei saeng-kuv naaiv, za'gengh camv gorx, mbuo mangc gaax mbuo nyei duqv yienv. Koi duqv yienv daaih maqv hmuangx nyei, norqc nyei norqc, mbiauz nyei mbiauz, ngongh nyei ngongh, dungz nyei dungz, orv buangv nzengc. Duqv yienv mbuo yaac maaih norqc buangv nzengc, maaih ziex nyungc lai-miev buangv nzengc. Duqv yienv koi daaih maiv maengh maiv hmuangx nyei. Mbuo maaih biaa norm duqv yienv buangv nzengc ih zanc naaiv. Koi daaih mbiauz hnangv. Haiz uv gorngv se ninh duqv yienv se maaih norm miev zanc norm aqv, maaih deix norm mbuo donx nziou nziou hnangv. Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc mbuo maaih nor, lengc daaih bun mbuo nyanc hopv oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih oc. 22, 21, Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz, caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei, haih dongz nyei yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc gengh longx haic. Zeix wuom-koiv naaic maaih ziex fingx. Yiem wuom-ndiev maaih ziex fingx nyei saeng-kuv, yietc nyungc maaih yietc nyungc buonv. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix nduov Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc norqc, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc go, gorngv maiv ziex, ndaix yiem ndaamv-lungh nyei norqc oc. Naaiv se zungv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh benx mbuo nyei nyanc hopv. Gorngv nduov zeix Tin-Hungh nyei za'eix nor, Tin-Hungh yaac bun mbuo haih buonv duqv. Gorngv taux nyungc zeiv aqv, mbuo mingh buonv norqc, mv dauh mingh ndaangc mv buatc, mv baac nqa'haav dauh mingh aengx buatc nyei, ninh buonv duqv da'camv. Naaiv se Tin-Hungh nyei nyanc hopv zeix bun mbuo horpc mbuo nyei, Tin-Hungh buatc horpc mbuo za'eix nor, ninh zeix bun mbuo. Gorngv yie mingh ndaangc mv buatc, ga'janx daaih nor mingh mv buatc, nqa'haav buonv duqv naaic, ziouc maanc duqv gorngv joux waac. Ziouc nyungc gorngv mbuo gorngv, mbuo gorngv dorngc Tin-Hungh. Dangh meih mingh dieh nzunc duqv wuov, duqv wuov dauh ninh mingh mv buatc meih mingh dieh nzunc meih duqv mi'aqv nor, gorngv meih hemx meih nor, meih nor zorqv duqv nzunc. Mbuo zorqv nzunc naaiv, mv buatc yaac ok nyei. Dieh nzunc mbuo daaih mingh. 24, laai oc. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh, zoih, caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ziouc za'gengh hnangv naaic mbuo buatc nyei, yiem nyorng ndau-beih naaiv, yiem ndau-beih maaih ziex nyungc, maaih njaih, maaih caribou, maaih moose, maaih zaangc, maaih ziex nyungc bun mbuo weic mbuo baamh mienh nyei nyanc hopv. Mbuo maaih nyungc baav saeng-kuv mbuo ganh maiv eix fai mbuo haiz maiv nangc oix nyanc oc. Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc naaiv se benx longx haic bun mbuo oc. Nor ih hnoi mbuo yietc zungv daaih gapv jienv naaiv houc laengz zingh Tin-Hungh nyei norm domh en ceix, domh en ceix bun mbuo naaiv, yiem faix jiex nyei, yiem hlo jiex nyei ceix taux faix jiex naaiv, mbuo dauh zeix daaih oc. Ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo laengz zingh taux Tin-Hungh norm zipv, norm wuic naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei domh fuqv, nyei domh korv-lienh, Tin-Hungh nyei domh hnamv bun taux mbuo baamh mienh oc. Mbuo nyei Ging-Sou deix maaih mbuo naaiv nor, mbuo daaih duqv weic laengz zingh oc. Deix nyungc oix tipv jaa nyei fai? Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei hnaangx oc, dorh duqv hnyouv lai hnaangx ndongc haaix kuv daaih. Aav, gaax ninh mbuo lai hnaangx oc. Ga'naaiv mbiauz. O, gaax ninh mbuo nyei lai hnaangx kuv haic oc naaiv. Gapv fangx ndaangc naaiv, dangh nyanc beuv haic gapv fangx ndaangc mv nzueic naaiv. Naaiv nyanc beuv liuz gapv fangx ndaangc mv nzueic naaiv, gapv zuqc gapv fangx ndaangc naaiv maaih nyanc. Gorngv dangh maaih deix janx-fin-saeng mbuo ninh mbuo daaih naaic, hnangv gaengh taux, nangc taux ziangh hoc dien. Jiez gorn loh mbuo, jiez gorn nyanc aqv. O, daaih oc. Buatc maaih dauh janx daaih oc. Litv deix yaac mv beqv, fai ninh mbuo ih hnoi maiv ziangh hoc mbe ninh mbuo mv baac mv kungx oc. Janx mv baac mv nangc kungx ih hnoi aqv. Gaax maaih camv nyungc oc, yie ziouc ziux daaih mbuo nyei lai mangc gaax. Deix naaic haaix nyungc gaax? Orv den. Orv den. Mv deix naaiv dopc, dopc caux. Orv, jai, mv deix naaiv wuov dopc lai zouv daaih. Mv deix naaiv jai zouv daaih. Jai orv. Deix naaiv ninh gorngv yietc dam somv fai มะละกอตำ benx. Noodle, daaih, gumbo, wuov mbuo deic-bung nyei original lai dongh naaiv oc. Norm wuov turkey. Deix naaiv nyungc naaiv. Wuov, maaih deix kuv haic oc. Wuov, haaix nyungc fai naaiv, mbuo ganh mangc gaax diev duqv nyei fai. Mangc gaax, camv nyungc haic oc. They want a game. Play games all the time. Oh my gosh, this is tofu. Hi, Jai. How are you? Yeah, long time no see. Hàng cháo, shrimp fried rice. Nor naaiv, nor naaiv. Deix naaiv orv buov orv opv, i saeng naaiv, saeng mbiaatc daaih maaih saeng mbiaatc. Salmon nyei sen. Ziqv, nangh zaang, nangh zaang mbuov. Kungx zorqv loh gorx. Deix naaiv orv buov. Maanc nyanc oc, mbuo yiem taux deix 5 โมง naaiv. Mbuo taux 5 o'clock mbuo daaih dingh naaiv. Aav, daaih yie zuqc njoih mbuo ndau hnangv. Gorngv mbuo mv maaih, mbuo Maaih maanc nyanc oc mbuo. Maaih maanc nyanc oc mbuo, nyanc jienv mingh gorngv jienv waac mingh oc. Mangc ganh nyei naaic lengh lengh nyei naaic. O, naaic nyei naaic. Ih hnoi buatc mienh mv kungx fai, mv baac maaih mienh daaih camv. Yietc gaav mbuo nongc wuov วันอาทิตย์ wuov hnoi naaiv mienh camv lorqc, naaiv mbuo nongc Saturday hnoi la'tiuv daaih ndiev mienh mbuo maaih deix daaih gong fai, ninh mbuo yaac mv nangc kungx daaih, mv nangc camv. Laengz zingh oc, yie mbuo nyei, wuov laengz zingh zipv se jangx njiec mbuo naaiv aqv. Mbuo taux dieh hnyangx daaih zoux nzunc laengz zingh zipv. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz bieqc daaih mangc oc. Baengh orn nyei tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh oc. Baengh orn nyei oc. Yie mbuo duqv hoqc laengz zingh zipv nyanc liuz hnaangx liuz, yie mbuo jangx liuz zanc yie mbuo aengx yiem naaiv aengx hoqc taux njang hnoi leiz-baaix hnoi nyei nzung oc. Ninh mbuo yietc zungv aengx yiem naaiv hoqc nzung oc. Ninh mbuo hoqc dangh mv diuh nzung, ninh mbuo hoqc haaix diuh nzung zeiv yietc baeqc gorngv mangc mv buatc hnangv. Yie mbuo hoqc yiem naaiv Matv^taai 6 zaang 9 yiemc mingh taux 13 yiemc naaiv. Hnangv nor. Mbuo jiez gorn oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh jauv haic niaa. Tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux ziouc bun mienh nyei hnoi-daauh. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih. Hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyaanh oc. Tov bun gaux ih hnoi nyaanh. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo buo deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo liuz juangc orqv wuov dauh, weic zuqc meih yietc liuz maaih bun-lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc gouv maanc doic. O, laengz zingh oc, baaux duqv dongh jauv haic niaa. Baaux duqv kuh muangx haic oc. Yie baaux diuh naaiv, mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen maanc muotc se Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih oc. Laengz zingh naaiv gauv orn gorx fiev zunv diuh nzung daaih, ih zanc yie mbuo dorh daaih baaux laengz zingh Zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh oc, tov Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv ceix cong-mengh bun mbuo wuov douc camv-camv nyei. Haih baaux camv-camv. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc muotc zeix cuotv ga'naaiv, gauh hlo jienv zoux gauh faix nie-hungh. Maanc horngh maanc muotc Ziouv zeix bun mbuo. Laengz zingh Aamen.